ဒီနေ့သင်ခန်းစာက Unit 49ပါ Unit 49ရဲ့ခေါင်းစည်းကို Walk Verb 1လေးပါ Walking Verb ING ပါ Go Verb 1 Going Verb ING Do Verb 1 Doing Verb ING Verb ING ကတော့စာတကားနဲ့ပြောရင် Present Participle ပေါ့ Walk တို့ Go တို့ Do တို့ကတော့စာတကားနဲ့ပြောလို့ရှိရင် Verb Infinitive ဒီစာအုပ်မှာတော့ Verb ကို Base ပေါင်းအခြေခံတရံလို့ဒီလိုနာမည်ပေးရတာရှိတယ်အဲ့တော့ဒီ Verb တစ်လုံးရဲ့ Base ပေါင်းနဲ့ Verb တစ်လုံးရဲ့ Present Participle လို့ခေါ်တဲ့ Verb ING ပေါင်းလေးအကြောင်းကိုပြန်ပြီးတော့ဟာပြန်နှွှေးမဲ့သဘောဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ရှေ့မှာ Unit အားလုံးကိုဆက်ဆက်မပြတ်လေးလာထားခဲ့တဲ့ကလေးများအတွက်ကတော့ဒီမှာ unit အညွှန်းလေးတွေကိုလေးလာခဲ့တဲ့ unit အညွှန်းလေးတွေပါပါမှာဖြစ်ပါတယ်။ဟောဘုသူ session A session B session C ဆိုပြီးတော့ကဏ္ဍသုံးခုနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတာရှိတယ်။အဲ့တော့ session A မှာ verb တစ်လုံးရဲ့ base form ပဲခေါ်မလား? infinitive ပဲခေါ်မလား? verb 1ပဲခေါ်မလား? walk to go တို့ be တို့စတဲ့စလုံးလေးဟာเนาะဘယ်လိုเนาะမူရင်းကိရိယာတွေတနည်းအားဖြင့်နော် main verb တွေဒီ main verb တွေဟာဘယ်လိုအကူကရိယာတွေနဲ့တွဲလဲဆိုရင် were တို့ can တို့ must တို့စတဲ့စလုံးတွေနဲ့ plus base ပေါင်းသူတို့နဲ့တွဲတယ်ပေါ့နော်ဒီ work go be ဆိုတဲ့ base ပေါင်းလေးက were share can နဲ့တွဲတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးပါသင်မကျွန်တော်သူနဲ့တွဲထားတဲ့စလုံးလေးကိုကြည့်အောင်ဟော were might may can could must should ought စားတဲ့စလုံးလေးတွေနဲ့ခုနပြောတဲ့ work တွေ go တွေ be တွေနဲ့တွဲလေးတွေပဲရှိတယ်။ဥပမာအဖြစ် example လေးတွေကိုကြည့်မယ်ဆိုရင် Anna will be here soon. Anna မကြာခင်ဒီမှာရှိလိမ့်မယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ဆောင်းတယ်။ will နဲ့ base form be နဲ့တွဲထားတာရှိတယ်။အဲ့ဒါ unit 26မှာလေ့လာခဲ့ဘူးလေ။ဒါ tense နဲ့ပြောရင်တော့ future simple ပေါ့နော်။ဟုတ်ပြီ။နောက်တစ်ကြောင်းမှာ I might call you later.နောက်ပိုင်းကြရင်ငါမင်းကိုခေါ်မယ်လို့ပြောတယ်။နော်အဲ့ဒါ May I sit here ဆိုလဲနော်ဒါလည်းအလားတူပဲငါဒီမှာထိုင်လို့ရနိုင်မလားလို့နေတာအဲ့ဒါ Unit 27မှာလေ့လာခဲ့ဘူးတယ်။နောက်တစ်ခါ I can't meet you tomorrow ငါမင်းကိုနေ့ဖြစ်ငါတွေ့နေမှာမဟုတ်ပါဘူး။ can အကြောင်းပေါ့နော်။ Could you pass the salt please ကျေးဇူးပြုပြီးတော့စားလေးကမ်းပေးနိုင်မလားစာရီကတော့ unit 28မှာလေ့လာခဲ့ဘူးလေဒီ can တွေ could တွေအရောက meet to pass ဆိုစတဲ့ base ပေါ့အခြေခံတရံလေးဖြစ်တယ် verb 1အနေနဲ့တွေ့တယ်ဟာနောက်တစ်ကြောင်းမှာ is late နောက်ကျနေပြီ you must be tired မင်းမောနေတာဖြစ်ရမယ်ပင်ပန်းနေတာဖြစ်ရမယ်ဒီ must နဲ့ be ဆိုတဲ့ infinitive form verb 1 form base form နဲ့တွေ့တာကိုလည်း unit 29မှာတွေ့ခဲ့တယ်Now you shouldn't work to shouldn't work so hard. မလုပ်တွေအများကြီးမကြိုးစားသင့်ဘူးဆိုတာမျိုးကြတော့လေ should နဲ့ work နဲ့တွဲတာမျိုး unit 30မှာလေ့လာခဲ့ဘူးတယ်။ Now would you like some coffee? Hot နဲ့ပါလာတယ် like နဲ့တွဲထားတာရှိတယ်။ Mean coffee တချို့လိုချင်လား coffee လိုချင်လားဆိုတဲ့အသုံးမျိုး unit 32မှာလေ့လာခဲ့ဘူးတယ်။အဲ့တော့ဒီ verb တည်းရဲ့base form လို့ခေါ်တဲ့မူရင်းတရံ infinitive လို့ခေါ်တဲ့မူရင်းစလုံးမူရင်း verb verb 1လို့ခေါ်တဲ့စလုံးလေးတွေနဲ့ဒီလို where might the may can နဲ့တွဲတတ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကိုသက်ဆိုင်ရာ unit တွေမှာဒီလိုလေ့လာခဲ့ဘူးတဲ့ဆိုတော့ပြန်တတိယအောင်နှိုးစော်ပြတဲ့ unit 49ဖြစ်ပါတယ်။နော်ဆက်ပြီးတော့ do တွေ does တွေ did တွေလည်း verb တဲ့ base form နဲ့တွဲတတ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကိုကြည့်အောင်။ဥပမာ do does ဆိုရင်December present မှာတုံးပြီးတော့ day ဆိုရင် December past မှာတုံးတယ်။နောက်ဥပမာလေးတွေကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင် do you work do နဲ့ base form ဖြစ်တဲ့ work နဲ့တွဲတယ် unit ဘလောက်မှာလဲ6 to 7တို့မှာတွဲခဲ့ဘူးလေ။နောက်အလားတူပဲ do ဟာနောက်ဒါမေးခွန်းမှာတုံးတာ do you work ဆိုတော့မေးခွန်းမှာတုံးတာ they don't work ဆိုပြီးတော့အငင်းမှာတုံးတာလည်းရှိတယ်။ Helen doesn't know many people Helen လူတွေအများကြီးကိုမသိဘူးအငင်းမှာတုံးတာရှိတယ်How much does it go? ဘယ်လောက်ကုန်ကြလဲဆိုတာလေ does နဲ့ may ကောင်မှာသုံးတာတွေ့ရတယ်။နော်အဲ့တော့ do တွေ does တွေ did တွေကနောက်က verb 1လေးတွေဖြစ်တဲ့ work to know တို့ cause တို့စတာတွေနဲ့တွဲသုံးတာကို unit 6 unit 7တို့မှာတွေ့ခဲ့ရတယ်။
The car, what time did the train leave? The time machine took care of it. So I'm you. Did ne leave ne twera? We didn't sleep well. Ngaru kongo ilu miyage wukwa. So I'm you. Did ne sleep ne babwane twera miyu gu. You need 12 ma. Ilage wule. Dali udriya on pian twera pite. Dilu babwane liha. Dilu akugri yari pite. Do that state for my worship can be mass my worship go salary ne. Do it so that John Lego, such a ma, the sign I union yarn at 3 yards, generally because of those of patients to bar him. A good two neighbor one at where I live with Gian, to work, to go, to be salaria, to neighbor baseball, to leave him baseball may come la, infinitive may come la, one may come la, Dali delay, dona, shigay wooded, ding a wooded. I'm going to play tennis tomorrow. What are you going to do? Have to never one at where I see there. Have to never one at where I live with I have to go now. I go to Arame. Everybody has to eat. During Sarame, Tamugo, you need 31 ma together. Have to do, has to do, ne. Noga, peace form, jet, cool, eat, no, the tone, punali, lilage, bude. Taka, one to never one at where I live with one to Surau. Do you want to go or may have been touching the lagoa, Suramu? They don't want to come with us through Ngarunet 2. Hola, Malajin Wu, Suramu, Unit 50 Mali Lage Bude, 50 are Lamedingan Zabono, Dingan Labidusin Lamedingan Lapsipare. To go on Yau Diu Botno, Agua Lizaku Yori, 49 Sura. Tamule Shilime, Tulime, Taka would like to Suramu Shidide, would like to Suragaro. I'd like to talk to you. I'd like to be a babuan toss, Rally Katara. I mean, was a gavio gin there. Would you like to go out? Me, a pin twitch in La Sarariga. She never lolle, 32 Mali Lager with us, Rao Tia, then we pita. Not who used to, Sarali Shivare. Used to a babuan capare. Dave used to work in a factory. Dave Garza, my little city, so I was in the Lamale, 15 Mali Lagavura Pare. No, Sare, the two near Babuan, Babis, Dwelly, the Guleve, the same thing, and that is like Lagavura, the Ria, and Pure Rapite, or Session Sima, Avi, Bafa Angie, Lavi, Sadagana, join our brethren, but it's a bit look for it. No, do the Koyaka, Bab Angie, Pontalo, Bab Angie, look for Rabona, working, going, playing, Sare Salone, she there. Duro Emisan and Bona Shida, Emisan and Bona in present continuous for Madonna, was we on a bonus in past continuous for Madonna, Ketia, example, Chiva, Yavachama. Please be quiet, Chili be with Diddy Niva. I'm working a little lonely there. Suramu, Tom is working today, Tom is not working today. Tom didn't lose him, I'm a hope who. What then are you going out? Me and Betty, Pintamale, Suramuri. Am ne working to era, is ne working to era, are ne going to era, unit 4, unit 3, unit 4, unit 8, unit 4, Sarari Mare, era muri, lilaga, you were. Kawas, we have a fancy, like, is a malichiba, it was rainy, so we didn't go out. Uri, you are near the young Arupim Trafu, Saramu, was gay, rainy, so we have a fancy, not Jama, what were you doing? 11:30 yesterday, at 11:30 yesterday, Maniga Satanai, where I mean, Barry Lonely Legua, Sura Migumi Male, where an ING doing a Pahara Tulime, Eramujara, Unit 13 or Unit 14 of Malila Gude. Now, hobby, a religion name Lokima, now, Naka Unit of Lepian Lila Loya, now, the Babuani, two Babuani, Baba ING, the Ha, now, Belu, Naka Mimbab Dinekade. Suraligo, Tishi on, the Ria on, Suryo Tasayan, the Mali in the Twe, Pio, Pianan Huipi, no, Tingan Lapipare, Shima, Lijingan Lidi Shivare, Lijingan Lijarole, Alarigue, Tingan Dari, Honi Lepian Lila Lujavare, Matin Alusian Bono, Matija Wusulusian.
ပြီးရင်အဖြေလေးတွေတက်ဆိုင်ကြည့်ပါအားလုံးအဆင်ပြေကြပါလိမ့်မယ်